Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo italawas na pauruan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Makaturturog akong Leia. Ngamtsak makaturog. Di ka mat ngamin makataltal na. Balikid ka, balikid. Meli, Oh, apay abimangon ka matan. Apay, ada ka din nasakit kan ka? awan, nga mariribo ka na. Diyak ka muna niya ti Aramida. Anya ka diti parikot mo. Anya ka diti pakaburi-buram nga ibagbagam. Diyak ka mo ti Aramida. Gapot na masikog. Anya? Kat, anya ti ko na tinobyom. Day tangarot ti parikot ko. Gapot na saan akayat ni Kent atakderan ti sikog ko. Ay, anya ti inararamid mo, Leia. Kung naktumat ngamin, adi ka makisinsin-narak itinobyom. Kas naunay ti babawi kita. Nga mawanan ti Maramida. Gapot na nalpasan ti amin. Anya ti planong itaken. Leia, agpada nga agad adal. Iso asa na mabalin nga ikalay saka. Anya, Wan Leia, talaga asa na mabalin nga ikalay saka. Ang mga nuagungat dagiti dadakkel ko. awanan ko'y ti kalpasan ti amin. Kasta lang ti bagam. Leia, Diyak lang pagaro pakasta ka, Kent. pasensya kan Leia. Awanan ko'y ti bayin. Pumanaw kan. Kat saan ka nagpakpakita kanyak? Gaputawan matla ti sir-serbim. Kaslasaan anagaw awid jay anak mo, luling. Saan nga rod mare? Ururayang amangan numakumi jay pagadalan da. Ay na, amangad no nakitaray maten itinobyo na, maray. Anya, Apay, di mo ka di mo. Adanobyo ti anak mo. Katkasla masikog ka na. anya. Wad maray. Iso ano siyak ti sika. Ay, yawid kon di anak ko. Ha, Ay, pasensya ka na, maray. Ay, nagistorya ak matan. No nagkamali ak iti naibaga. Ay, pasensya ka kuman Angam nupod na, ay, aklo na maun, maray. Nanang, adda kayo. wan anak ko. Gaputa di ka matan mauray nga agawid. Nanang, Apay nga agsangit ka, anak ko. pakawanan da ko. Apay nga agkidkid daw kay ti pamakawan. No kasta, pudno dagiti na idanon kanyak. Wananang, kat pakawanan da ko. Apay anak ramid mo ti kastoy anak ko. Apay adi ka dimgag ka dagiti pamagbaga. Pakawanan da ko, mananang. Imbabain kayo. Isa panawan daklatan dito. Makaamu ako ni tibiyag ko. Saan anak? Alaam dagiti arwatem. Kat agawid ta, itamot laeng. Tatang, Apay anagawit ka pa'y laeng, Leia. Awanan ti lugar mo dito'y abalay. pakawanan da ko. Amo kadakal tinagbasolak, tatang. Kat nakasaganak ang mga klon iti anyaman na pano sa'yo kanya. Inaramid kumot amin a pagreb nga kas amam. Ngaman niya tinaramid mo. Agmay sa ka lang arudin nga anak may. Kastoy pailaan ti inaramid mo. Ay na di mo pinampanunot dagiti sakripisyo mikan ka. Imbabain na kami iti kastaunay, Leia. Isung ay tamat laeng. Alaam amin akawas mo kat pumanaw kan. Kat di mo gamden ti agsublipay.
Mano na tawan tinapalabas, ipod ko na abinaybayan na kayo ti ama ti anak mo. Mabalin mo't siguro, napatgam tikit daw ko. Sigurado ka kadi iti bagbagam, amor. Walaya, patyan ako ma. Kas makita mat, addan anak ko. Kaya't nakadilat na. Nakasagan ak ang mga awat iti napalabas mo. Ngamin, para kanyak, saan ang napatag tinapalabas ti may sa atao no may papan ka na yan? Agyamanak no kasta, amor. Sige, aklunak ti panagayat mo. Agyaman ako na ilaya. Kat man ti kunam, agdan natan. Kat ipatag ko kaspudno nga anak ko ti anak mo. Sige, ngam panunutak kumapay anaimbag day taabanan. Naimbag ka pa'y balasang ko. Inlupas mo ti panagadal mo. Idinto ta ni Leia. Sa bali matinin intunar na. Wan tata, gaputa kayat ko ang makalungaw kami matitirigat. Barin siyak ti makatulong iti pamilya. Ay, no kasta kumamot ti kapanunutan ni Leia agayem mo. Nasayaat kuma. Ang manyangay. Ay, isaw tilugi ita. Anya ngay nga rod tata, nagkamalimat ti gayem ko. Isumat siguro ti gasat na Tao, ti mga ramid itigasat na balasang ko. Kahit aday ti may sa tao, nuan niya ti pilyan na agasat na. Ha? Katwan mat balasang ko. Kas kumakada kayo iti gayam mo. Sika, nasaya at ti pinilim agasat mo. Idinto ta ti gayam mo. Ay na, jak mo asawan. Awanan ti maramidan tayo tata. Ngam no kailiw yun ni Leia, amok ti pagnanaudan na. Ay bay amon day jay balasang ko. Tapno marik na ti bunga ti inaramid na. Saan ka kadi arumor ita, amor? Saan pa Awan mo't amo ka papanak. Anya, Apay, anda ka di parikot. awan mat di. Ngam basit ngaminan ti bagas ta. Ken awanan ti sidaan ta. Ang mga nuad dapay mabalin mo apaki ekstraan. Anda pa'y mo't may luto, ging gano bigat. Mapanak to agrimedyo yung bigat. Nagrigat matan ti kastoy. O sige, bantayam lang ni baby. Siyak ti rumwar. Mapanak agkita no anya ti mabalin ko apakitang danan. Saanin? Umyan tapay mo't iti dagusta. Anya? Ay, sayang ti aldaw, amor. Sayang no awan ti birok ita. Kastoy lang arudan ti panagbiag ta. Basta. Rumwarak to yung bigat. Una yan. Kasanungatan no kastoy akanayon ni amor. Amangan no agbisin kami. Itala ang anak sarak tamanan Leia. Kumusta kan? Kastoy, marigatan amang isaksakad iti anak ko. Anya? Apay, di nakakaditulungan ni Amor? Kinapod nun, agbababawi ak anakidan na kenkwan. Anya? Ngam, apay? Sadot matgayam. Masapul abaga ak amapan manggad. Ngam no awan ti bagak. Awan ti kunan na amapan agbirok iti pakipurdiyaan na. Ay, unay mo't ti kasta? Saan laanam na minsan a pinapanaw ko? Ngam di namot kayat. Naimbag ko man no nagagat nga agaw awir. Ngam saan mo? Ay, kunaklakit din no sinong batam kat adda katulungan. Saan matgayam? Tanay na yun laang aparikot mo. Day tangarod. Isong agbababawi ak iti inararamid ko. No kumata nagadalak ka na imbag. No kumata jak nagdesisyon ad agos. Saan ko makastoy tinagbanagak? Isong abasol kumatlaang. Ala, saan mo napabasulan ti bagim Leia? Talaga akasta. Adda nga da pagbiddutan. Atoy. Alaan pa'y da ito Isupay nga aramatan niyo iti anak mo. Ha? Ay na, agyaman ang unay, Meli. Pasaray
marabyan ka nga agawid, amor. Apay. Oh, Anay ko. Apay atinong pana. jak maguston di sa ludsod mo. Ibaon na kamapan mangged. Ngamita, question na ram, apay kanayo na kamarabyan. Apay, anta ka di parikot? Awan matkit di. Mas daawak lang amin. Gaputa masansan mata na maladaw ka sumangpet. Di mo pakibiyangan lagi tar aramidag, ha? Laglagi pa, asaan ta pa yan nagkasara? Apay akas na ka mata na mor. Nagkari kang agpin na tagta. Ngamsaan mat gayam. Nabanugak, kayat ko ti maturog. Apayan luleng, mano atawan ng tinaglabas, ngam saan moten anagaw awid ni Leia. Apay, talaga ka di alinaksid mo nga anak. Talaga chismosa kanya, Lorna. Awan ti imbagbagak, alinaksid ko, di anak ko. Kay, apay nga raw asaan moten anak subsublay. Makumikom, iti trabaho na. Anya, ada trabaho na. Wan, dahi ti makagapo, no apay adi mo makita nga agawid dito'y lugar tayo. Iso adi ka kumagsasao, iti no anya laditan. Anya, Kan maysa, dahi tama nagtrabaho ti into na Lorna. Saan aday tamang sipsipot iti biyag ti padam at tao, tingkar aramidan. Kumusta nga tan ni Leia, lakay? Ay na, baybay amon day di atao. Kabalan na nga isakad ti panagbiag day ti anak na. Pangaasim mo't kumaalakay. Pakawan mo ni Leia nga anak ta. Tama nga no saan anatalgan ti kasasaad da iti apo ko ta. Ay, awan ti anak ko, lulay. Agpanunot ka kumamot man do. Pinagbalin na kan adakas tinalabas unay apong tutmaw. Pakawanam ka din ti anak ta. Ay, Dahito'y tilaglagi po man do. Uray si ka mismo at damot pagbidotam. Isasapay ko tamaawatam ni Leia no nagbidot man iti kalabas. Gaputa amin abidot, adulat na ti pamayan, tapno ilintag, dayta nakabasulan. Apay asangit ti anak ko, amor. Ha? Adakan? Wan, katapay akastoy tinadanunak. Inan anom ti anak ko. Pinagidda ko na. Saan mo na sumarating agsang sangit? Makapasuron na itang ubing. Unay kamatan. Ala, hustonan anak ko. Umaikan, adda akon. Buisit na itang ubing. Sika ti buisit! Awanan kay ti bain. Napanak ng gadtap no adda kanin tayo. Ita, kastoy ti aramidam iti anak ko. Di ka mapagtalkan alalaki. Pumanukan! Saan ka ngayon kabalay? Tapno pagbalinan nak aparaw awir iti saan ko aputot. Kasta ti bagam ita. Nangipanam kadagiti karim ngaywan anak. Ngaipatagnak agraman ti anak ko. Pulos nga awan tinumpal mo kadagita ang karim. Gaputa pinagbalinak ang nakakaasi iti sidong mo. Wen, gapot ay pagarup ko no nalakalaang. Ngam saan mat gayam? Padagsin kayong aginakanyak. Pagsardengem man ay tanga ubing ha. Tano siyak ti magwisit. Amang ano niya pa charamidag. Awanan kay tibain. Ayup ka, amor! Ayup ka! Ayop gayam. Dati pa'y. Huston! Hustohan, amor! Hustohan! Leia, balasang ko. Pasensyakan no pakibiyangak matan ti biyagyo. Nana, Saan ang mailimod kanyak ti mapaspasamak kada kayo iti kadindenam. Amo kasaksaktan na ka. Nana, Ay nabalasang ko. Agpanunot ka kuma. Saan ka asugsugsugan? Nga panagkunak katawan na saya at apagbanagam iti den na dayjay alalaki. Do siya ka may sa, jaktal kan dayjay. Sa bali ti panangkitakan ko ana. anya ti kayat yung asawan, Nana. Basta ti maibagak. Agpanunot ka kumaanay bag. Gapo tano ibantay mo ti bagim kan ko ana. Ay kaasi ka laang. Laglagi pa nga adda anak mo. Dahita ti tandaanam.
Leia! Leia! At niya, amor. Sa anak pa'y anak ka impake. Leia! Apa naging impake ka, ha? Jak ikas kaso. Paspasak tag impake. Apa di ko na malimpasan, nak? Saan? Anay ko, ibatan nak, amor. Anay ko. Ay, kagatik man lang ang tiimo na. Tarak pa'y. Sa kagayam, Teki mati parakin ka. Anay ko. Anya? Marinata nak, amang. Oh, Diyos ko. Nakaadayo kami. Aglumang kami latan dito'y banyo da na nakora. Husto launay timbaga ni na nakora. Saan ang mabalin nga ibantay ko tibagik kin ni amor. Umadayo ak. Ngamnas kan nga isakripisyo ti anak ko. Tapno saan kami ang marigatan nga agina. Anyapay, dagitis maruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy tasiriya tayo itaalawas ang napauluan. Panubo. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, nagsikog ni Leia. Banag ang nagpungtutan unay iti amana. Pinapanaw da nga ro daytoy iti balayda. Kat nakidennakan ni Amor. Kalaat met ang nagbaliw ni Amor. Kat nakakaasin ni Leia iti sidong na. Iti may sangal daw, nagawid ni Amor ang nabartek. Kat pimanaw adagos ni Leia, akadwana ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubok. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Patpatgan ka una yan. Awan umasping iti pamatagkuhan ka. Nasakit para kanya. Nga masapul nga aramidak da ito'y. Tapno santa na marigatan nga gina. Ibturak ti sa amarikrik na. Agsapulak iti mga ampun kan ka. Tapno aywanan da ka na ibag. Tano isurot ka iti papanak. Amangan no di ka may payan iti naranya ka masakbayan. Katsapay la ko mata mapakawan na anak ko. Sigurado ka kadi, akayat mo nga ipaampon kanyak ti anak mo. Wan kamsat. Imbagak aminan ang makagapo. Iso asapay la ko matapadakkalan nyo ana imbag. Wan kabsat, ikarik daytakan ka. Di mo pa kadanagan ti anak mo. Agyaman ak unay kamsat. Di ka madanagan, Leia. Ipatag mi, kas pudpud no nga anak mi, ti anak mo. Gapo, taawan anak mi. Itapay lang. Dakkal unay ti panagyaman ko kada kayo. Katsapay la ko ma. Tainton madanon ti aldaw nga agkita kami. Di yun to ko maipaidam kanyak ti anak ko. Wan kabsat, maawatan ka. Iso anawayakan to amang sarungkar iti anak mo. Sangit ka asangit, Leia. No agbambabawi ka anang ibati ka ni baby, mapantasubli. Saan, Meli? Day talang ti amok akasayatan ang wagas. Tapno natalgat ti kasasaan ti anak ko. Iso nga ano, sakti mayadayukan ko, ana. Ngam, apay nga ro nakasta ka. Maladingit anak lang. Gapoy tinagbambanagak. Apay akas to'y.
Anya tinagbasulat. Tapno mapasama kanyak ti kastoy. Meli, nasingpet ka. Iso asaan adusaken ka dayta. Panubok la daytoy kan ka. Anya ti planom ita. Umadayo mapanak iti adayo a lugar. Ngimdya ka mo tigasat ko. Amang ano inton bigat katawanak gayaman. Pangaasim niya. Di ka kumagpanunot iti kasta. Di ka latan pumanpanaw no kastamot laang ti anda iti panunot mo. Pasensya kan, Meli. Ngam di malapdan. Kat pangaasim, pakikit-kitam to ti anak ko. Nagyamanak, gaputan nasarakan ka, Meli, balasang ko. Apay ka di tata. Pangaasim ka din balasang ko. Isurum ko matidagos ni Leia nga anak ko. Ladingit at tata. Ngam nabayagan nga awan dito'y tigayim ko. Anya, sa dino nga rodan ti ayan na. Napanan iti adayo a lugar tata. Gaputa kinunana amapan nasarakan tigasat na iti sabali a lugar. Anya, Wen tata. Saanan ang nagpakpakita kada kayo? Gaputa mo na alinipat yon. Iso nga ingkadang na asaan latan nga agpakpakita kada kayo. Anya. Ay, nakakasimat gayam tinagpambanagan ti anak ko. Ay, agbababawi ak. No apay ang naglablabesak. Basol mo ti amin, Mando. No kumangamin pinakawan mo adagos ni Leia, saan kuman nga imadayo. Pakawanan na kumabakit. Nakakaasipay ti anak ta. Sa dino nga tan tinakadandanunan na. Sapay kumata na talgada. Diyak lakid di mapakawan ti bagay. No anda ti saan anasaya at amapasama kadakwada. Naladaw day ta na panagbabawi, Mando. Basol mo ti amin. Basol mo. Agsabat tamad gayam iti dayti alugar, Leia. Kaya't na asawan. Data tinay kariti tunggal may sa. Sika. Well, pinanawan nak ngam agsabat tamad lagayam. Agkuyog ta na mapan iji dagos mo. Nalpasan ti amin kadata. Iso apang nga asim ta di na ko nariribukan pa'y. Saan pa'y analpas? Gaputan nagsabat tamanan. Kaya't na asawan. Panawanan tapno ornusan tati amin. Saan? Awanan ti lugar mo itibiyag ko. Gaputa dinadaal mo tibiyag ko. Agraman ti anak ko. Iso nga imbilang kan anatay. Kat intanam kan itilipat. Anya. Wan namor. Kat daytoy titandaan. Dumtang to ti panawan nga agpulo ka. Ikarom tinagbasolam. Kat nakarkaro pa'y ti marik ng arikat. Ngam ti impalak mo kanyak. Anya. Ditakan. Leia. Abit lang. Leia. Diyan kong ikaskas. Panagkunak. Sa anak anatalga dito'y. Gaputaan muna ti ayan ko. Partakak ti magna. Kat manglikawak iti pagnaan. Tapno dinak masiputan. Kat diyan ko nagsayang iti panawan. Pumanawak kon iti daytoy alugar. Brent, apay ang nababati iskor mo iti kwestiyo? Pasensya kayo, nanang. Talaga jak mawatan ti lesson mi. Ay na, sayang laang ti balon mo no kasta. Kita ang dagiti kakadwam. Nangangato ti iskor da. Pasensya kayo, nanang. Sana bale. Saysayatak inton sumaron wa quiz mi. Aramidak ti kabalak. Rombang laang. Tanong kasta ka na yun ti maalalam iti kwestiyo. Ay nasaysaya at laangan no agikat ka. Kat tumulong ka laangan iti trabaho. Sana, nanang?
Kaya't kumati makadal. No kasta nga rod, tarimaan ti panagadal mo. Gaputadyak kaya ti aggas-gastos lang iti awan serbin at tao, adyak mo't kapkapin ano. Emi, anya ka din day nga ibagbagam. Ah. Ala, Brent anak. Mapan ka pa iti silid mo. Ingka agripaso. Wan tatang. Apay akasta ka mo ten, Emi. Nakaululpit kalaunay ka ni Brent. Huh. Uray kumamat, no di mo ibaga, adi mo kapkapin ano di ubing. Kat, pudnomat. Jakon kanunungan day tang aramid mo. Aday unay tiriknam ka ni Brent. Inala ta jay ubing, tapno ipatagta, kaspudpud nung anak ta. Ang apay akasta ka mo ten. Gapo ta italaang ama panunot ko. Nga ang mga nuputot mo iti dayjay alaya. Anya? Anyat amok ngay. Ang mga nukampay idi, agin aampon ka. Ngamjak gayam am mo. Sikat yakin putot. Narugit mo't gayam ti panunot mo, Emi. Apay, adda ka di pamanaknak mo, iti day ta nga ibagbagam? Awan. Ngam kayat ko laang ti agsigurado. Mas daawak ngamin. Taapay akayat mo launay nga ampunan ni Brent. Kat aduma dita ti mabalinta ko mga ampunan. Gaputa maasyanak launay, iti agina. Ay, dakkel kamin. Ngam san pa nagbaliw ti trato ni nanang kanyak, tatang. Sapay kuma, tadi ka maumuma barok. Pasensyaam kumalatan tinayo. Wan tatang. Sana bale? Tadda kayo mat amang ipatpatag kanyak. Patpatgan ka unay barok. Isu akayat ka apagadalan. Isu apang asim kumaa. Igaad mo ti panagadal mo. Nga oray kas jay ti inayo, kandag iti kakabsat mo. Wan tatang. Ikarik deta kada kayo. Gaputa jak kayat asayangin ti gundaway. Tapno masaganak ti masakbayak. Kailiw kun ti anak ko. Nukwen-kwenta ak ti tawan. Adda itan iti umuna ato kad ti sekundarya. Nadagsan unay tirik na kamang pampanunot. A pinaampon ko ti anak ko. Ngamtsak kabailan nga itadkan ko na tinaranyag ang masakbayan. Ang mga no agbisin iti sidong ko. Diyos ko, tarabayam ko mati anak ko. Kastamot dandag itinaganak kanyak. Kastamot da emi. Tapno ay wananda na imbag ti anak ko. Katulungan na kumamat. Tainton nagkikita kami kadag iti patpatgak iti biyag. At danton maipagpanakal ko kadakwada. Ay, no ko mga hindi mo pinapanaw idin ni Leia. Ada kumamot kadwa ta itamando. Ay, nagbabawi akong tinaramid ko. Isu apang nga asim kumamat. Di mo matkumansang kaulit dayta. Pasensya kan. Talaga ngamin ang nasakit tinakam ko kan ka. Kaslang amin saan ka nga ama. Ala, anusak adenggan amin nga ibagam kanyak. Ay katuan ngamin, talaga saan ama punas tigurakan ka. Gapo iti naramid mo. Luling, pangasim kumamat Pakawanan nakmat kumaan. Gaputa nagpabawi akong ti amin. Brent, ilutom day tamasida. Kat agao ka iti kanandalinlin kan tonton. Wananang. Partakam ti agunay. Mabisinan dagiti kakabsat mo. Ngam di ka pa'y nakaidasar. Nanang. Dadakkel damit ngam iti siyak. Kabalan damit ko mga minan ti agidasar iti kananda. Anya? No anya ti imbagak. Iso ti matungpal. Ngam nanang. Kasla na labas matan. Dakdakkel da ngam iti siyak.
Ngam ida sarak pala ida iti kananda. No di mo kayat atong palan ti imbagak. Nawaya ka na pumanaw dito'y balay. Saan nanang? Diyak kaya ti pumanaw dito eh. Gapo tapat-pat gan kayo unay. No kasta nga rod, agtungpal ka iti amin nga ibagak. Tano saan, talaga papanawon ka. Talaga ka di naulpit ka kan ni Brent. Ammom ti makagapo. Iso di kan mas daaw. Mapunpunwan akon kan ka, Emi. Saan ko aputot ni Brent, tapno parigatam unay. Ngam apay nga rod amas isakit mo ngam dagiti anak ta. Gapu taawan ti makitak abiddot na. Kan saanan ang maiparbang titratom kan kuana. Kan maysa, inampunta. Isu arumbang kuma nga ipatagtamat. No siyak, jak maikari nga ipatag ko. Ay, lawlawan kon. Jak la kumain manugot idin. Isula ka na yun ti pagsubsubangan ta. Dayjay nga ampon! Di mon sang kaulit ti ampon, Emi. Ang mga numangag ni Brent, kat masakitan tirik nana. Tatang, pudno ka di tinangag ko idi agsarsarita kayo kininanang. Ha? Nga niya, anak. Amay sakla nga ampon. Ha? Pangasyo, tatang. Ibagayo ko matagpaiso. Sa anak agumura. Isu ka di akas di ti trato ni nanang kanyak. Juan Brent! Husto tinangag mo. Ampon ka laang. Isu arombang laang agtungpal ka iti kayat may amapasamak. Emi, pumanaw kan ditoy. Brent, anak. Saan apod no dayta? Kunkunan na lang dayta. Sana kon nga ubi nga basit. Tapno jak maawatan ti amin. Nalawag tinangag ko. Kat sana ko na mas daaw. Gapo tamadlaw ko asabali ti trato ni nanang kanyak. Talaga nalabas kan, Emi. Apay at tinong panak! Gapu taglablabas kan. Kita man, nangag-amin ni Brent dagiti imbagbagam. Di mula pinampanunot ti marik na jayubing. Takabaulan na kon atong paan. Gapo lang itiday jay nga ampon. Awan ti basol ni Brent. Isuasaan arumbang akas jay ti tratom kan kuana. Agpanunot ka kumamat, Emi. Uray anya ti aramidak. Adayo ti riknak itiday jay at tao. Anya? Saan kayo nagsubang? Di kayag danag. Di dakon makita ditoy. Iti uray ka anuman. Kantap no saan kayo nga agapakin ni tatang gapulaan kanyak. Ngam laglagipan nyo kumakanayon daytoy. Napatig kayo kanyak. Kat agyaman aklaangan iti amin. Diyakon maanusan ti trato ni nanang kanyak. Diyak kumakayat ti pumanaw ay balay. Ngam diyakon kabalan. Kan maasyanak unayan kinitatang. Kanayon nga apaan ni nanang kapukanyak. Isuanas kan nga ramidak daytoy. At da sumunga datrak. Daytuyan ti urayak agundaway. Kat sapay la kumatag baligyak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwaya na denggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimanaw ni Leia iti dagosdakan ni Amor. Kat impampun na ni Brent nga anak na. Iti panaglabas ti panawan. Nagbaliw ti trato ni Emi kan ni Brent. Ta ipagarup na nga amangan kanunuputit ni Edgar ni Brent kan ni Leia. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Andan sumunga datrak.
Day 20 urayag. Ha? Apag iso. Nagsarden. Aghakot siguro da ito iti basura. Umayayon ti gundaway kanyak. Agluga nak iti da ito atrak. Tapno makadano nak iti sabali a lugar. Makamuditan. No sa dino ti pakadanunak. Aglemengak kadag iti sinako a basura. Tapno saan da ka makita. Ano sa kun ti angot ti basura. Anya tinagan mo. Apay ang naglugan ka iti truck nga agkarkarga iti basura. Sa dino ti ayan, dagiti naganak mo. Nana. Sige, agsao ka. Di ka agbuteng kanyak. Gaputa saan ka adangran. Pimanawak nga ni balay mi. Kat awan tiya mo kapag luganak. Kan papanan. Ay, ubing kapay. Saan arumbang nga agbasak-basak ka ditoy? Apay apimanaw ka ijabalayo. Nana. Ala, sumurot ka kanyak. Mapanta iti police station. Diyak kayat nana. Baybay anda kon ditoy. Saan ka nga agbuteng? Saan ka nga ipakulong? Diyak kayat nana. Agsubliak langan ni lugar mi. Agrasunak. Tapno sa andak na ipan iti police station. Ang amom ka di, ti pagluganam? Uwan nana. Alaam nga ro dahi ti akwarta. Ingka aglugan, kat agawid kan. Uwan nana. Kat agyamanak. Inakon. Usarak da ito akwartang inted na. Pumanawak dito eh. Kat agbiro kak iti mabalin ko pagturugan. Kita am dayto abunga ti inaramid mo, Amy. Pimanaw ni Brent, kat saan tan ang mabirukan. Awan bibiyang ko iti dahi ataw. Makaammo matan iti biyag na. Anya? Apay aya amasaknan kalaunay iti dahi at tao. Agpudno ka man kanyak? Pudno ka di ti atap ko, aputot mo dahi a Brent? Amy? Napigsa ti atap ko, nga anda pa kay naigam iti dahi a Brent. Iso akasta ka. Tangay day tati kanayong taapagapaan. Agpili ka, Amy. Anya? Agpili ka. Baliwam day ta nagalas nga ugalim, wenno agsinatalangan. Anya? Anya nga ta lugar da ito yun. May ibos 20 kwartak nga inted da kanyak. Iso ang masapol nga agbiro kak itidad duma kanak. Apag iso. Anda umasilig dito eh. Agdamag akman kitdigan ko ana. Nana, mabalinti agdamag kada kayo? Ha? Ha? Sika? Da kayo? Apay nga da ka ditoy. Saan ka di abinilin ka idi nga agawid ka iti balayo? Isu nga rod nga inikan ka iti kwarta nga aramatam. Kinapod muna. Diya kaya ti agawid nana. Gaputa ka na yung dakaungtan. Kan paspasakitan ni nanang ko. Anya? Ang amangan no birbirukan dakan. Amangan no naragsakit din ni nanang ko nana. Gaputa idi pa ila nga kaya't na pumanawak iti balay mi. Tas anak nga minapudpud no nga anak. Anya? At idug asalay sayin nana. Isu apakawanandak ko ma. No jak tinong paltimbilin nyo kanyak. Inalak ti kwarta. Kat isu ti inggatang ko iti kanak. Oh, Dumngag kayo nana. Ta isalaysay ko ti amin. Tapno maawatan dak. Jakla impagarob. Akas tagayam tinapasamak. Itapay laeng. Pakawanam ko man ti inam. Nana, Di mo gurguraan ti inam. Kidawam laengan iti namarswa. Asapay ko matagbalbaliw. Kat makita na ti pateg mo kas anak na. nana, No di ka makaanos, umay kalangan ijabalay ko. Tulungan nak amanggad, tapno adda paggatang ta iti kananta. Ngam di na kayat asawan nga igawid ka. No kayat mo ti agsubli ijay lugaryo, nawaya kalat ta. agyamanak nana. Ngam no ita, jak pay kaya ti agawid iti lugar mi.
Aglalawak ngamin ti marikriknak. Kat jak amo no anya ti aramidak. Sige. Ngam no kayat mo ti sumurot kanyak. Agawid ta ijabalay ko. Ngam kas iti naibagakon, no kayat mo ti agsubli ijabalayo. Nawaya kalat ta, balong. Melay, balasang kaw. Aging gakadita, katawan pa'y ti damag mo iti anak kaw. Awan tata. Ngamin, saan kami muta na nagsabsabat? Ngam, saan kaya mapukawan itinamnama? Ikagumaak asapulan tigayam ko. Agyaman naklangan balasang kaw. Ngamanon atawan tinaglabas. Kadyak pulos nakita. Nudyak ko mga min naglablabas ide. Ang mga anusan apimanaw. Kahit kaden nami kumaita. Wen nga rod tata. Maasyanak itigayam ko. Gaputan na pukawan itinamnama ang mapasayat na tibiyag na. Iso nga impaampun na pa yung ti anak na. Anya? Wen tata. Daita tipod no. Ngam tijak mo. No kasano ti kasasaad ti anak na iti sidong tinangampun kan kwa na. Ay, pangas imbalasang kaw. Kaduan na kuma. Tabiro kan ta ti apo kaw. Aday unay ti ayanda tata. Ang mga nusanyo akabailan ti agbiyahe. Ay, Siyaklaan ng ti mapanidya ayanda tata. Kat pakaamuan kayo no kasano ti kasasaad da. alaman nga rod balasang kaw. Katagyaman ako unay. Sapay kuma tamabirukam. Kahit makumpleto kami na sa nga pamilya. Tata, Mariknak itahan tinalaos a panagbabawe. No kumangamain ta sa anak a naglablabas. Saan kumakastaw iti mapaspasamak ita? Kalahat dahito nga isa sa rungkar mo, Meli. wan Emmy, imayak ta kayat kayo ako mustaan. Awan ti pagdanagan nyo kada kami. Gaputan na saya at akanayon ti kasasaad mi. Nasaya at no kasta. Kat ni Brent, kumusta itan? Sigurado abarito itan. Sa dino ti ayan na, kayat ko makita. Kwa. Ni Brent, kunak, sa dino ti ayan na. Meli. Apay adi ka makasungbat, Emmy. Anya ka di tinapasamak iti ubing. Nabayagan nga awan iti sidong ni Brent. Gaputa pimanaw. Kat saan min anabirukan pa'y. Anya, binaybay anyo ti anak ti gayem ko. Anyan to ti may baga ti gayem ko, no maamuan na daytoy. Pakawanin na ko, Meli. Ngamjak gayam ka maulan nga ipa ay ti pamatag ko kan kuana. Gaputa atap ko. Apo to ti asawa kan Leia. Anya, kasta gayam ti panunot mo, Emmy. Impagarup ko anasaya at kaagayam. Ngam nagbiddo tak gayam. Kasta gayam karugit ti panunot mo. Ngam daytoy ti tandaan am, Emmy. Gapo iti day tanga inaramid mo. Di nakapagtalnaan ti konsensyam. Katsyak ti mang panagnak, asaan apod no ti atap mo. Gapo ta amok ti ama ni Brent. Anya. Diyaka mo ti aramidag. Kasta unay ti panakaw konsensyak. Kalpasan ang nagsarita kami kan ni Meli. Sapay kuma, tagpanunot kam titan. Sapay kuma tamaamiris mun tinagbiddutam. Italaang ang makariknaak iti panakakonsensya. Gapo iti inaramid ko kan ni Brent. Nuapay nga ita masakitak sa ka nakaamiris.
No kaano pa'y adjakon kabaalan na sa pulan? Ikagumaak ti amin. Sa pulak ni Brent. Agurnungak iti aramatak amang birok kan ko ana. Manun atawon tinaglabas. Sigurado abaron dayjay. Kat amangan numarigatan tayon amang sapol kan kuana. Ngamno pa'y kasta. Sapay kumata na saya at ti kasasaad na ita. Kan napasaya at nakuman ti panagbiag na. Tatamando, ladingit nga ibaga kada kayo. Ana pa ayak laeng iti panang birok ko ka ni Brent. Anya? Napanak ijay lugar na. Ngamjak na birukan. Gaputa awandan ijay. Una yan ti kastoy. Dep-depak itaan tinalaos apa nagbabawi. Gaputa uren anya ti araramida. Awan siguro tinamnama nga agkikita kami pa'y. Tata, Nunaduma. Mapanunot ko pa yan. Nga mga nunatayin ti anak ko. Kastamot tan ti apo ko. di kay agpanunot iti kasta tata. Si bibiyag da pay laeng. Kat madanon to ti panagsasarak yo asa nga pamilya. Barok, aginanakamot ko ma. Di mo abuswan ti bagim. Wana na, di ka agdanag. Ay, oo na yan ti biyag. Wan nga rod, nana. Ngamsa na bale. Tauray kaskasan, ho. Naituloy ko lahat ti panagadal ko. Ngam, oray saan ko siguro nga ituloy, nana. Ang sayang. Adda ka kuman iti maudi ato ti sekundarya. Inton sumaruno a panagsasarak. Wan nga rod, nana. Ngam, oray sahanin. Marigatan tayo, unay. Agsakit kayo matan. Iso atilangan masapsapol tayo ti itiggadak iti panagkumkumboy ko. Ay, pasensya kan barok. Jak nga minan kabailan ti agurnong kadag iti mabalin a mailako a basura. Nakapsutak matan. Amangan no jakon agpay-agpay. Di kay kumagsaw iti kastanana. Da kayon tinagbalin nga inak. Iso apang nga asiyo. Saan da kumapampanawan? Nagpigsamanan ti Tuno. Kat makariknak itilitay no kastoy apa nagtututo. Gapo iti panagmaymaysak. Kastamat amariknak ti iliw ko kadag iti dadakkel ko. Nang runay iti anak ko. Apay ngamin adinak mapakawan, tatang. Apay adinak inawat idi. Tapno saan tayo kumaan, nagiin na tayo. Naragsak tayo kumaita. Kanaamangan no saan akas to iti kasasaad ko ita. Ti anak ko, sigurado abaron. Sapay la kumata na talgad ti kasasaad na. Iti sidong daemi. Talaga saan tayo ang masarakan ni Brent, Edgar? Kunagtopay kat. No addaman ti mapabasol iti dayto ay napasamak. Awan sa bali, no di sika. Anya? Katun mat. Gapu ngamin iti kinarugit ti panunot mo. Tila inararamid mo, iso apim manaw ni Brent. Huston, pangasim. Naka-amerisak matan. Kat nagbabawya kon ti inaramid ko. Ngam naladawan ti amin. Pangaasim, naka-amerisak matan. Iso apakawanan na kuma. Tulungan na kumakit di amang sapol ka ni Brent. Laya, nabayagan nga agdat-dato nakan ka. Pangasim taklo ni mon ti panagayat ko. Rico, idi pa'y lang nga imbagakan ka ti sitwasyon ko. Iso apang nga asim tasardengan na kuman. Ngamawan ti anyaman na dayta kanyak. Nakasagana ka mga awat iti amin, gaputa ay ayatan ka. Rico, Kasi ting kariken ka, Laya.
Nakasagana ka manghawat kan ka. Urayan niya pa iti napalabas mo. Ken urayan niya pa iti kinasya sinom. Ala, ikan na kumapay iti gundaway kung agpanunot, Rico. Kat no makauray ka, agyaman na. Ngam no saan, nawaya ka amang sapol iti sabali. Ala, Laya, urayak ti pangedeng mo. Kat saanak nga agsapol iti sabali. Nana, at damat na urnong ko. Dakkel tinakumbuyak iti napalabas nga aldaw. Kat, anya ti planom ita. Ituloy mo, ti panagadal mo. Saan nana? Planok ti agabang iti basita pwesto. Aglako ta itinatnateng. Sa nabale ta napigsa kayo maten. Wen, Barok. Mayatak iti dayta. Ang, Oh, adda ka di kayat yung ibaga, nana? kwa, Barok. Talaga ka di nga awan planom nga agsubli ijay lugaryo. Sapay kumaa, tadi mo panunutan a papanawon ka. Saan pa'y nga ita, nana? Saanak pa'y anak kasagana? Edgar, kabaalam ka di ti agbiyahe. Apay ka di. Ada na kay baga kanyak. Kasla nakita da ni Brent ije kabangibang a barangay. Agpay ka di dayta. Amangan agar arapaap kalaang. Saan? Imbaga da nga rod kanyak. Ala, agrobwat kan. Tainda sa pulen ni Brent ijay. Ala, mabitla ang arod. Agrubwatak. Tama panta iti lugar ang nga ibagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo TNPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, timanaw ni Brent iti balay tinangampon kankwana. Kat kumpormin tinakadandanunan na. Nagsabad da nga rod kanina na Lina. Kat ingkuyog na ti barito iti balay na. Trinato na nga rod da ito'y kaspudpud nung anak na. Iti may sangal daw, inalokoy ni Emmy ni Edgar. Tapno sa pulanda ni Brent. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapuluhan. Pandubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Alan agrobwat kan Edgar. Sa pulan ta ni Brent. Sa pulan ta iti kabangibang a barangay. Wano iti kabangibang nga ili. Mabitlaan. Agrubwatak. Kat mapanta iti lugar ni Bagbagam. Tabarang ni Brent nga agpayso tinakita da. Sapay ko mata masarakan ta. Kailiw kumutan. Manumutan atawan. Adi tay nakitkita. Ala, intan Edgar. Ay, no sa di nula di tan tinakadandanudan ta. Ngam di ta nasarakan ni Brent. Apay anal pa'y tabagam. Makapadagsan itirik na daytoy. Kung naklakit di no masarakan ta ni Brent. Ala, agawitan. Amangan no sa balit imbagada ang nakita da dito'y. Imposible nga mina. Nupudno nga da dito'y ni Brent. Nasarakan tayo kuman adagos. Edgar, Ala, agawitan. Baliwan tantumanan timang sapol kankwana. Kumusta, Laya? Nakaikadang ka ka din? Rico, Ulitak manen timbagak. Patpatgan ka.
Kat ikari, di ka paspasakitan. Ngamaddan anak ko. Kat impaampun ko. Gapoy ti daytang inaramid ko. Nagbalinak ama naging bubukod nga ina. Di ka kadi maupay iti daytang inaramid ko. Saan, Leia? Gaputa maawatan ka no apay anaaramid mo ti kasjay. Rico, Nakasagana ka mga langon kan ka. Sana kabaknang nga may kaguma ka pasayaatan ti biyag ta. Babaan iti panagsalukag ko. may katlukan a lalaki iti biyag ko. Okay kadikan ka dayta. Awan parikot iti dayta, Leia. Ala, jak ipaidam ti panagayat ko kan ka. Aklonan ka, Rico. Ngam sapay lakumata di nakpasakitan laang. Nana, nakapsot ti pwesto ta. Awan unay ti aggatang iti lako ta. Talaga akas ta, Brent Barok. Dakdakkel pa iti biro ko iti panagkumkumboy ko. Wenno, agkumboyak. Ket da kayo pa lang ti agbantay dito yung pwesto tayo. Mabalin met. Saan ka di amarigatan? Saan, Nana? Nakapsot mat ngamin ti pwesto ta. Obserbaran ta pa'y. Tanuawan ti pagbaliwan ta. Isardeng talangan. Saan, Barok? Ti panagnegosyo kat ininot dayta. Karugrog iti pwesto ta. Iso nga awan unay aggatang. Sa bagay matkit di Wen, inton maamuan ton dagiti buyers. Adun to ti agbalin, asuki ta. Sapay ko mga ta kasta, Nana. Agan anos ta ka di, Brent. Laglagi pang ti kanayon ko nga ibagaken ka. Saan abigla ti panagduras? Ininot dayta. Wan, Ana. Ket agyaman ako, Nay. Mayat ka kadi ti singasing ko, Leia. Tika di kanayon mo nga ibaga nga agdenatan. Wen, Maawatan na kumari ko. Sa anak pa nakasagana ita. alang nga rod, Leia. Saan ka apilitin no di ka pa'y nakasagana? Sapay kumata di ka maumumari ko. Saan to Apolos? Gaputa ay ayaten ka unay. Bakit? Mariknakaw na nakapsutak. Panagreknak at saan akong agbayag. Mando, lakay. Lakaya kaon. Panawon mat siguro nga isublik ti bulod ko abiyag. Ngamsana ka naragsak. Amangan way pulang ko ti bulod ko abiyag. Nga datiliday iti kaunggak. Anya ka din day taasasawam, lakay. Gapaw tasan tayo ang nagkikita ka daleya. Kanti apo ko ta. Inaramid tanti kabailan ta. Sinapul mo dagiti agina. Ngamdi mo idanasarakan. Gapo ta siyak matlaang ti akin aramid iti amen. Ala, di kan agliday. Sa pulon tayon tumanan ni Leia. Huwan bakit? Sapay ko tamabirukan tan. Sakbay nga ipulang ko, tibulod ko abiyag. Ay, nabanukak. Anya da ito eh. Basagak man. Madumot ti panawagan dito eh. At danagan ko. Basagak man. Agawidak ka no. Takailiw nak ni tatang. Nukasta. Sapsapulandak. Kasaritak ni Rico. Katagpakadak. Mupanak ijay ilimi. Tamapan ko kitaan ni tatang.
Daytoyan ti gundaway ngagkita kami. At datan dito'y Santa Maria, Leia. Juan Rico, kat dakkel gaya man tinagbaliwan ti ilimi. Kat, anya ti maliknam. Naragsaka. Gaputa nakasubliak matlaangan dito'y lugar mi. Ala, isaganam nga rod ti bagim, iti panagsango yumanan iti amam. Leia, anak. Si kakadiday tangag paisaw. Wan tatang, adda akon. Agyaman, anak. Gaputa si bibiyag kapailaga, yaman ako. Apay tatang. Impagarupyo ka di anatay akon. Pakawanin na ako. Ngam talaga kasta. Gaputa na bayag, adi ka nakita. Mapabasol na ka ni. No nabayag ajak nagpakita tatang. Saan, anak? Gaputa mo, dagiti nagbiddotaken ka. Jak laing pagarup akas to'y kayo amasang petak tatang. Jak nagpakpakita kada kayo. Gaputa mo kakaguratak. Pakawanan na ko, mahanak ko. Itala nga makaamirisak. Dakkel tinagkurangaken kang anak ko. Ngam pagyamanak, gaputa nagkita tamatlaang. Ita, adandanin isublik ti bulot ko abihag. Naimbag ti Diyos tatang. Gaputa inikan na tapay iti gundaway ang makapagsalita manan. Iti lasod ti manuatawan. Kasla imposible nga agkita tayo manan. Ngamad na akita iti sangwanan nyo nga agsasawa. Babaan iti tulong tinamaswa. Naimbaga talaga ti Diyos, anak ko. Awanan ti amok nga ibaga. No di ka, pakawanan na kuma, anak. Siyak tinagpitot. Iso na pakawan kayo, tatang. Ngam sayang. Gaputa di yung makita ti apo ko yun. Tauray siyak mismo. Jak amuno sa dino ti ayan ti anak ko ita. Intad ko ti anak ko iti amamu ti gayam ko. Gaputa nagbutang akini. Tamangan no agbisin lang iti danak. Nga iso ti pagladlading itak ita. Gaputa diyan ko nakikita ti anak ko. Pakawanan na kuma, anak. Siyak ti makagapo. No apay, kasto'y tinapasamak. Ay, Nabannog kayo sa nga agsasuot ata. Sige, baliwan tayong tumanan ti agsalita. Kat, di kayo agsangitan. At titipan nyo. Punasin nyo dagiti luwayo. Gaputa na pakawan kayo. Anyan da ito agasat nanang. Nagsabat manin ngagpay sa tidalan mi kinidatang. Ngam iti mat maudi a segundo ti panagbiag na dito'y lubong. Baka pala dingit ngagpayso anak ko. Ngam agyaman talangan. Tanadanunang pa'y nga agang angas ti abam. Kat nakapagpinakawan kayo pa'y. Nagamakak ngamin nanang. Amang ano din ang pasangbayan dito'y balay ni tatang. Ibaga tayo lata na nagbidot tayo amin anak ko. Di nakapinakawan ti amam. Kat pimanaw ka. Kat iti papanaw mo. Di mo nalaglagip ti amam. Kat nakamimot. Naladawan ti amin. Idi sa pulan da ka. Naimbaglaangan. Tanakitam ti panawagan mikan ka, anak ko. Wanan. Awan ti mapabasol. Awatan tayo latan.
Talaga siguro aday to'y tinaituding agasat ko. Anya nga ron ti planom ita anak ko. Agsubliak iti lugar ang naggapuak. Manggadak. Kat ipasnag ko asapulan ti anak ko. Kat no andan tugon daway ko. Sarong karak tumanan ti tanong day ti tatang. Wen anak ko. Agsubli ka nga agsubli. Gaputaawan ti sabali nga agnumar kadagiti na ibati ti amam. No saan laang asika nga anak mi. Wanan. Ngam no ita. Da kayo kumapay ti makaammo kadagita. Kitaam, Barok. Napigsan ti pwestom. Wen nga rod, Nana. Imbag tanda kayo anang bagbaga kanyak idi. Ket saan tayo ngayon sardeng? Wen tano kinanunungak ti pan nakaupay mo idi. Ay, awan tinasaya at amapasamak. Wen nga rod, Nana. Ket ita, tadamat tan nawadwad a kwartata. Agparamid ta iti balay ta, Nana. Ha? Wen, Nana. Da kayo tinagbalin nga inak. Iso nga ita, ta nakabiro kakmatan iti mayat apagkwartaan. Kayat ko nga ipaay tinasayat apan nagbiag kada kayo. Agyaman ako unay, Barok. Gapo ta impatagna kas pudpudno nga inam. Gapo ta impatagnak mayat kas anak, Nana. Nga uray diyo amo ti kinasya sinok. Saan kayo ang nagdwa-dwa anang padakkel kanyak? Barok, aging ka di ita. Kat awan pa'y planom amang sapul kadagiti pudpudno adadakkel mo. Pakawanendak, Nana. No paayan kayo, may papaniti day ta abanag. Taging gay ta, awan pa'y riknak amang sapul kadakwada. Leia, aging ka dita kat di mo pa'y kaya ti makidan na kanyak. Nabayagan nga agayan ayat na. Kat saan ka mat ang nagbaliw? Iso nga awan mat siguron ti rason. Tapno jak umanugot itikid daw mo. Agyaman ako na, Leia. Juan Rico, panawan mat siguron tapno panunutak ti bukod ko apagraksakan. Husto ka iti dayta. Kat naragsakak mat iti dayta apangadang mo. Ngam adda ko makidawakan ka, Rico. Anya dayta? Tulungan na ko maamang sapula iti anak ko. Gapo ta mailiwak una yan kan ko na. Di ka madanagan. Nakasaganak amang tulong kan ka. May papan iti dayta abanag. Sapay ko mata di nakagura iti daytoy nga ibagak. Anya ka di dayta, Nana. Napartak ti panagduras mo. Nagbunga amin a panagsakripisyon. Nabaligi ka. Maghatang mo amin ang akayat mo. Makapan ka iti kayat mo apapanan. Nana, Ngem addamay sa abanag akurang. anya ka di dayta, Nana. Pakawanemon ni nanam nga Emi. Kastamot ng tipudpudno nga inam. Di mo ko maguraan ida. Amok nga adan na dagsan a makagapo. No apay a pinaampunda ka. Nasaysaya at mutlaeng no pakawanam ida. Tapno naragragsak ka. Ala, Wen, Nana. Di kayag danag. Ikagumaak apakawanan nida. Kat into nakasaganak to. Siyak amismo timapan iti lugar mi. Pangasim ko, Mariko. Kuyugan na. Sa dino ka diti papananta. Agbiyahe ta. Mapanta ijay ayan ni Meli. Kat damagan ta no addadamag na may papaniti anak ko. Asino dayta, Meli? Jay ibagbaga kaagayim ko. Iso ti makaamam mo iti nangala iti anak ko. Ala, Leia. Kat sapay la ko mga rod, tamasarakan ta. Sapay la ko mga rod, takas ta, Rico. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta iti alawas na napauwan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti masakbayan.
Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tina palabas, binirok da Edgar kan Emi ni Brent, ngam napaidalaan. Nagawid mo't ni Leia ijay balayda, kat nagpin nakawanda iti amana. Naduras matan ti panagbiag ni Brent, nang nagdangaron ni Leia, abirukan na ti anak na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sapay ko mga rod, ta masarakan tatigayem mo. Sapay ko, Mariko. Barang adda pa ije nagdagusan mi iti. Kat agpakadwata ang mapan ije balay da emi. Apay, di mo ka dinadamag idi, no sa dino ti balay da emi. Saan? Gapot aglalaok idi ti marikriknak. Tila ang adda idi iti panunot ko. Kat maitad ko ti anak ko iti tao amang taripato kan kwa na iti nasaya. Sa bagay, maawatan ka. Itala ang maamiris ko. Ang nagdaraso do sakgayam. Kat iso siguro ang nagrigrigatak. Taday tatidusak iti inaramid ko. Ala, di ka nagsawi ti kasta. Binirok mo lang ti pagsayaatan yung agina. Iso ana aramid mo ti kasjay. Agawid tan Rico. Apay ka di akasta ti langham. Nabayag gaya mon apimanaw ni Meli dito eh. Kat saan ka nun ang nagsubsubli? Dinamag mo kumaan no sa dino tinagakaranda. Di damatam mo. Kan may sa. Ado ka nun tinagsisinublat anagyan itinagdagusan mi iti. Sa bagay, dakil matan tinagbaliwan na. Pinadakil dati balay kat adon ti kwarto na. Unay yan ti kastoy. Masanak matunay kan ka, Leia. Di nakasyan, Rico. Gaputa siyak matla ang tinangaramid itigasat ko. Di ka agsawi ti kasta. Kat di ka madanagan. Agsabat kayon tumatla ang iti anak mo, iti udi na. Nana, andamanan na panunot ko nga aramiden. Ket dawatak ti opinyon nyo. Anya dayta, Barok. Andamatan na ipundar ta balay. Ken andamatan urnong ko. Iso akayat ko kumapadasan ti agi-dispose kadag itinatnatang ije sa bali a lugar. Agbalin ka a disposer. Wen ko man, Nana. Anya ti makunayo iti dayta. Saan ka nga ta, amarigatan? Saan mat siguro, Nana? Andamatan nakasaritak at trackings. Iso apat check, asaan tanto amarigatan. Sige, Barok. No kastaan negosyo ti kayat mo, awan mo ti makitak aparikot. Agyaman ako na Nana. Gaputadda kayo ang nakasuporta iti amin na planok. Iso akanayo nagbaligi. Patpatgan kayo, onay, Nana Lina. Agyaman unay, Brent, Barok. Sika ti makagapo, no apay ang naragsak ti biyag ko ita. Nagasatak, gaputan nasarakan ka. Kat no panagimbubukod man daytoy. Sapay kumata pakawanan nak tinamarswa. No anyaman dagiti nagbiddotak. Kat pagyamanak unay, tanasarakan ka kas anak ko. Anya nga ta no agipatakder tay ti balay tay jay lugaryo. Wen nga agpaysoan niya. Kaslamayat dayta na panunot mo. At damot basit na urnong ta. Iso apat check. Kabailan ta ti agipatakder iti uray basit lang nga balay. Sige, Rico. Mayatak iti singasing mo. Ala, agipatakder ta nga rod iti balay. Tayin to nagsarak kayo iti anak mo. At danto isagot mo kinkwana. Ha?
Sana ka mang rabrabak, pudno ti bagbagak. Ket nasayaat, tada ti nakasaga na apagyanan nanto inton matuntun na ka. Ngam, pagkita kami pa'y ngata. Di ka mapukawan iti namnama. Nasayaat ka a tao. Iso apat check, adi nakapaayan ti namarswa iti tarigagay mo. Agyaman ako na ikan ka, Rico. Gapukan ka. Na ikanak itinamnama. Kan kirad ti pakinakam amang rugimanan. Wen, tulungan ka, Leia. Gaputadyak kayat nga agnanayon, nga aglidliday ka. Mangrugrugi pala ang tinegosyo. Ngam adun dagiti sukin. Wen nga rod, Nana. Banag apakaragsakak launay. Angam jay kanayon nga ibagakan ka, nabaligi ka man, ngam sapay ko ma, tadi mo liplipatan tinagtaudang. Wen, Nana. Jak to polos malipatan tinagapwat, arigat. Ket day ta tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno masarangat ko dagiti bagyo iti biag ko. Agyaman akno kasta baro. Kat di ka kumagbalbaliw. Taday ta tiragsak ko kas nagbalin nga inam. Wen, Nana. Ikarik day ta. Impapusok amin abalakad yo kanyak. Ket inton maadanak mat iti bukod a pamilya. Isunto mat isurok kadagiti agbalin nga anak ko. Nasaya at dayta. Kat kaano asarong karam ni nanam nga Emi. Umadanin, Nana. Agur-urayak lang itinasaya tagundawar. Gaputa kayat ko ang nakasagana akto. Inton agkita kami manen. Leia, madamag ka man. Kayat mo kadya sa rungkaran ni Amor iti pagbaludan? Ha? Panagkunakat saan matadakas no sa rungkaran ta. Mapantay ti pagbaludan ket kasaritam. Pagbagaam ano makarwar katagbalbaliwen. Naskan ka di pa'y asarong karak, Rico. Saan ka pilitan? Ngam no kayat mo atulungan tapno agbalbaliw sa rungkaran ta. Sige. Sarong karanta ni Amor. Barang iti panagkita mi manan. Kat mapunas tigura amarikrik nakkan ko na. Leia, Siyak nga ron. Imayak ta sarong karan ka. Asi ka pa Amor. Dito'y pagbaludan mat gayam titungpal mo. wen, gaputan ang doktaran amin na nagbasulak. Amin abanag, adda katukat na. Ket ti pan nakaibalod mo, ti katukad ti basol mo. Amom ka di agapukan ka. Ket ad-adda ti panagrikat ko. Sikat ti makagapo. No apay anayadayo ti anak ko kanyak. Saan kami pa'y anagkit-kita nga aging gaitan? Ngamdakkel unay ti panagyaman ko. Gaputad da ni Rico anang tulong kanyak. Tapno mga barawanan manan. Pakawanan ako, ma. Amok nga ti basol ko. Saan na sikat tinakabasulak? Udikat ado kayo. Itilintag. Kagronan na. Iti Diyos. Nasaya at mat na nakaamiris kan. Agbalbaliw kan tapno makarwar kan dito'y pagbalutan. Diyak mo na makarwarak pa dito. Kapo iti kinaado ti basol ko. Nasentensya anak. Iti tong palbiyaga pa na kay balot. Anya, Maragsak anak. Gaputa nakasarak kay ti mangipatagkan kay tinapudno. Kat sapay ko matag na nayon layta. Tapno maksayan ti pan nakasidsidir ti konsensya. Nana, binilin ko ti may sakadwa tayo iti pwesto. Ket isupay lang ti makaamo kadagiti sumangpet a karga tayo. Kasta ka di barok. Ada ka di aramidam. Agbiyayak pa'y, Nana. Ne, sa dino ti papanam. Patgak itan ti kanayon nyo akid dawen. Agluasak, tagsublyak iti lugar mi.
Mapan ko sarong karan danana Amy. Ay, agyaman nak. Tanapanunot mo matla ang dayta. Ala, agan-anad ka. Sapay ko mata masarakam ida. Wala na. Angam, kasladi kay kayat apanawan. Natalgedak ditoy. Awan, tidak ka sa mapasamak kanyak. Nagbaliwan ti panawan ita. Agrairan dagiti managdakdakas, nana. Dinak pakadanagan ko nakmanen. Natalgedak ditoy. Iso sige, mapankakit din. Kat sarong karam dananam nga Emi. Jakla impagaro, pasikadaytan Brent, anak. Naan-anay ka na baro. Kana, makita, nga dayon tinaturong mo itibiyag. Wananang, siyak na ito eh. Baban iti asi ti apo, napasayat ko tibiyag ko. Brent, anak. Ket da kayo, kasanon ti kasasadyo dito eh. Ken, apay ang nakaidda kayo kinitatang. Anda ka di sakit yo? Awan, lumakay kan bumakat kamin. Kat adda matan an-anayan mi. Maragsakan hak, tanasarakan kayo. Da kami tinaskaan nga agyaman. Gaputan na lagip na kami asarong karan. Itilaksid inararamit ko kan ka, Brent. Sapay ko mata mapakawanak. Diyak amo noon niya ti bagak nanang. Tunggal malagip ko tinapalabas. Aglalaok ti marikriknak. Malagip ko ti panaglugan ko iti may sa garbage truck. Ket nakasangpetak iti diyak amo a lugar. Anak, Ket noawan ni Nana Lina anang tulong kanyak. Diyak amo noon niya tinapasamak kanyak. Amang ano diyak nalasatan ti bisin ko. Ken lamin iti igit ti kalsada. Diyak amo. No nagkikita tayo pa'y. anak. Pakawanin na ko, ma. Nakaamirisak. Kat nakasagaan na ak amang sulni, itinagkurkurang kas inaam. Anak, pakawanan na kuma. Nuawan apulos tinaramidak idipimanaw ka. Hamom ka di analaos ti gurak iti bagik. Kabayatan ti panangis sa laysay mo iti naglasatam. Tatang, nagbalin kayo anasayat kanyak. Nariknak ti panangipatigyo. Iswadiyo ko maguraan ti bagiyo. Anak, Insuronak ni Nana Lina iti nasayat a sorsoro. Kanayon na nga ibaga, ajak agimula iti sakit tinakam kada kayo. Iswadi kay madanagan. Gaputa saan kayo akagura. Dakkelata ti panagyaman ko kada kayo. Gaputa innalanak iti pudpud no nga inak. Kat pinadakkeldak. Tanusan nyo ngay naramid na ita. Diyak mo. No nadanon ko ti kastoy abiyag ko ita. agyaman ako na anak ko. Kat agkidawak manan iti pamakawan kan ka. Ulitak nga ibaga. Tatang. Lipatin tayo kuman, tinapalabas. Adayo matgayam tinaturong ni Brent. May sagaya man a negosyante ita. Wan nga rod. Mabainak unay. Gapo iti inararamit ko kan kuana. Kan may sa. Adayo tinagteng na no idilig ka iti anak ta. Nga impaayak iti atensyon kan pamatag. Wan nga rod. Awan man lakadakwada iti nakalpas iti panagadalda. Isu nga ita. Makitagtagad dalang. Awanen maaramidan ta. Gaputad daditan. Tsak pulos namnamaan nga agsubli ni Brent. Mano atawan tinaglapas. Kat iti pa nagsubli na. Awit na ti baligi. Wan nga rod bakit. Ngamdakal ti pagyamyamanak. Gaputa bigbigbigan na talata.
Kat dakal pa'y tigatan nga imbati na. Tapno at aramatan ta. Wan lakay. Banag apagbain ak launay. Iso ako na nga aramatan ta tinaduma amang patarimaan iti balay. Agpaaramid ta iti kwarto para kankwana. Kumusta nga iti panagkikitayo kadananam nga Emmy? Nasayat mat nana. Nakid daw iti pamakawan. Kat pinakawan ko ida. Kat masya naklawan ay kadakwada. Gaputawan mo't gayam ti nagbaliwan ti panagbiagda. Ha? Dahita ti pudno nana. Noan niya ti itsura ti balay a pinanawak idi. Isumot lang ti nadanunak iti panagsublik. Kaasi damat. Gaputawan mo't ti nakalpas iti panagadal na kadag iti duwang anak da. Ngem uray ko maawan ti nakaadal kadakwada. No nadiskartida iti biyag. Ngem san mo't. Tanaki asawa damot anasapa. Iso ama kitagtagad da langit ah. Ay, sayang mo ti bambannog kan gastos dagiti naganak da. Wen nga rod nana. Ket gapu iti asik kadakwada. Nang ibatek iti basit agatad. Tapno ada aramatin da. Mangtedak to pa iti pagpatarimaan danto iti balay da. Ay, nasaya at mo takas tati naramid mo, Barok. Nana Adela, kaslada kayo tiyong ibagaan. Boss, Aday ta kayo manen. Brent, kung ayolatan kanyak. Diyak kayat nga awagan dak iti boss. ay, pasensya kayo na. O, anya ti kayat yung nga ibaga. Kurang ka di, tinted ko abayat tinatengyo. Ay, saan, Barok? Husto da itaw. Wen no, ada anak yung abalasang, akayat yung ngayam amo kanyak. Ah, naangaw kamat gayam, Brent. Agam sayang. Awan ti anak ko abalasang. Adamot amin asawa na. Kasta ka di. Ay, Brent. Inso ti apelyedom saan ka day? Wen na. Nasao ngamin kanyak nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? Apay ka di, nana. Ada ngamin tigayam ko nga inso ti apelyedo na. Sapsapulan na ti kakaysuna nga anak na. Ano niya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryeta yu italawas ang napauluhan. Panubo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Panubo, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Brent, inso ti apelyedom saan ka day? Nasao nili na idi kanyak. Asaan na ka nga anak? Wen na. Apay ka di. Ada ngamin gayem ko nga inso ti apelyedo na. Ket sapsapulan na ti kakaysuna nga anak na. Anya? Wait, Brent. Ket nakunana kanyak, Brent tinagan ti anak na. Anya? Nana. Mabalin ka di nga isuro yung kanyak ti lugar na. Tamapan ko biruken. Tamangan no ison tinabayagan asap sa pulak nga inak. Daytoy barawk. Leia inso tinagan ti gayem ko. Ket dayta nakasurat iti papel ti lugar da. Ngam jaklaeng amaw no anya ti barangay da. Sana bali, nana. Sa akong ti makaamamang birok. Tinapateg, naamuak ti probinsya na.
Malaga rod barak. Kat sapay la ko bata, agkita kayaon. Nabayagan analpas ti balayta. Ngam saan tapay anabirukan ni Brentrico. Di ka mapukawan iti namnama. Adun ti nagkidawan tayo ti tulong. Iso apat check. Agkita kayon to ni ti anak mo. Ngam bakit akon. Amang ano saan kami nga agkita. Tanakapsot akon. Di ka nga minagsawi ti kasta. Napigsa ka pa'y laang met. Iso apat check nga agkita kayon to pa iti anak mo. Sapay la ko, Mariko. Agyamanak, gaputan nagsublikan dito'y lugar yo, Leia, kat nagkita tamanan. Wan nga rod, Meli. Ay na, mano atawan asan ta nakit-kita. Nabayag asinapsapol ka, ngam saan ka mabirukan. Sakat awan apulos ti makaamamukan ka kadagiti amin ang nagdama ka. Wan, Leia, gaputan nabayagak ijabalasiw taaw. Sipod nagbali na kun nga ulila adamang, ijayan sa bali apagilyan tinagyanak. Isumat lagayam adi kapulos nakita iti lasod ti mano atawan. Ngam malading itanak iti pan nakaamok. Nga awan gayam ang dagiti dadakkel mo. Wan, Leia, nakaptanda iti sakit, kat saan dan anay lasat. Ngam kasta talaga. Sana bale, tanasingpat tinakiasawaak. Maragsakan akparakan ka. Tanasapulam ti lalaki aparakan ka. Uray mat si Leia. Wen, iso anaragsakak. Gaputan na simpot iriko. Ngum sayang, tasaan kami anaadaan iti anak. Iso nga ikagkagumaak asapulan ti anak ko. Ala, di ka madanagan, Leia. Apaman amalpas ko ti asikaswag. Mapantay ija balayda, Emi. Bareng adda pay laang ija balayda. Alaman nga rod, magagaran akon ang makakita iti anak ko. Agrobot kayo, nana. Ada papananta. Papananta ka di, Barok. Mapanta iti lugar nga insuro ni Nana Adelia. Amangan no adda ijay ti pudpud no nga inak. No kasta, adda na kaisurukan ka, iti ayan na? Wala na. Ti may sa asuki tayo itinateng. Iso adjakon sayangan dito agundaway. Sige, Barok. Ang masapul aya, asumurutak. Wen ana na. Gaputa kayat kayo nga yamamo iti pudpud no nga inak no masarakak. Leia, ada sa nga ilim. Asino ti nga ili, Kriko? Da kayo ka din ni Leia Inso? Wan, asino ka, Barok? Inarakop nak. Asino kaya? Siyak ni Brent. Siyak ti anak yo. Anya? Brent, anak ko. Agyaman ako na ita nagkita tamutlangan. Jaklaim pagarop, asi kagayam ni Brent. Tinabayagan na sapsapulin mi kini Leia. Da kayo ka di ti amak, tata? Saan anak ko? Dumngag katay sa laysay ko ti amin. Nadagsandirik na kanang ipaampun kan ka anak ko. Ngam napilitan na kaputa kayat ko amadaan kay tinaranya gabasak bayan. Nanang, Adak iti maikatlo ato ka ti sekundarya. Idi nagayan ayat kami iti na idi amam. Ngam idi naamuan na ama si kukak. Tinalikodan na. Katiga po iti na ita. Nagsubliak iti lugar mi. Ngam di na kinawad na idi tatang. Pinapanaw na. Iso asa anak anakalpas iti panagadal ko. anya? Aging nga impas ngay ka. Nga marigata na. Gaputawan ti mastrakak a permanente a trabaho. Kan awan mga awir kan ka. Aging ka nagamam mo kami kin ni amor. Nakidin na akan ko na.
Tanamati kadag iti Karina. Nga ipateg na ta. Ngam saan ta nagbalin ulpit. Nairaman ka pa yun. Gapo iti dayta. Naamuak nga agaramat gayam iti maiparit nga akas. Iso apim man awak iti sidong na. Gapo ta kayat ka nga ilisikan ko anak ko. Ket iti dayta na pasamak. Napukawanak iti namnama. Iso nagbiro ka iti pangipaampunakan ka. Tapno saan ka nga agbisin. Kas tagayam tinaglabasan nyo. Agyaman unay numaawatan nak. Kat pakawanan na kuma. No nagbalinak anarukop anang sarangat kadagiti panupo kadimtang itibiyag. Kadagito'y lang anapadasak ti talan na tibiyag. Idi na amamok ni tatam ariko. Iso tinang ipatag kanyak. Kanang tulong kanyak anang abarwanan. Sana bali nanang. Tada ni Nana Lina. Ni Nana Lina tinang padakkel. Nang taripato. Kanang ipatag kanyak. Kas pudpudno nga anak na. Brenda nako. Ket ni Nanang Amy met. Anang ipaampunam kanyak. Kalata nagbaliw ti trato na kanyak. Iso ang nagtalawak iti balayda. Nga oray jak amot iti tinurturong ko. Ket nakadano nak ijay ili ti Santa Barbara. Ket ijay ang nagkita kami kininana Lina. Nga iso tinang ipatag kanyak. Kas pudpudno nga anak. Anya. Inalokoy na nga agadal. Ngamga po iti kinarigat ti biyag. Jakon inlepas ti sekundarya. Ngam sa anak ang nagpatingga dita. Ingka gumak ti nagbaligi iti biyag. Awan rupak nga iparangkukan ka, anak ko. Anyan ta nagbali na kadakas nga ina. Saan, nanang? Di ka agsawi ti kasta. Naawata kon ti amin. Iso asaan kayo akagura. Agyaman ako unay kapsat. Gapo iti panang ipatag mo iti anak ko. Awan anyaman na, kabsat. Kan maysa, naragsakak. Gaputa iti naminsan, napadasak tinagbalin amaysa nga ina. Diyakam mo kapsat. Nababauna iti pagkitkitak iti bakikitan. Gapo kadag iti pasamak iti biagmi. Ngamanyang arod. Nalpasan ti amin. Aw ataklatan. Wen, karit dayta iti panagbiag tayo. Nagrigat kayo amin. Ken adda na dagsen a makagapo. Iso ana pasamak ti kasta. Wan kamsat. Nga magyaman aklata. Gaputa nagsarak kabin iti anak ko. Naragsaka kon. Gaputa amukon anatalgad ti kasasaad ti anak ko. Wen, kabsat. Kat, kasano nga rod? Patuluyan nyo ka diti mapan ije balayda, kabsat, Emi? Wan kapsat. Kasaritak ni Brent. Bareng kayat na nga isuro ti lugar de Emi. Da kayo ti ibagbaga ni Edgar asang hailik. Wan nanang. Kas iti ingkarikada kayo. Agsubliak manen. Tao may kayo sa rungkaran. Ngamita, kaduak ni Nanang ko Leia. Kastamotan ni Nana Lina. Kan ni Nana Meli. Leia. Wan Emi. Imayak gaputa kayat ka kasarita. Apay anaaramid mo ti kasjay kapsat. Namati ak iti karim iti nga ipatag mo ti anak ko. Iso ang nagtalagak anang ipaampun kan ka. Ngam nagbiddo taggayam. Leia. Diyaklaim pag-arop akas jay karugit ti panunot mo kanyak. Ngam tapno amom.
Tsaka amo ti asawam. Iso nga awan kinapudno dagiti amin nga atap mo kada kami. Uwan kapsat, naamiris kong tibindot ko. Kat pangasiyo ko ma, napakawanan tak. Tsaka munoan niya ti sarita kan kakapsat. Manay nayunan kat nga rod ti pan nakakonsensya. Gaputa ultimo ti asawam kat nairaman pa'y a pinagatapam iti saan na anasaya. Pangasiyo ko man, nanang. Nana Amy. Agpin nakawan kayon. Gaputan alpasan ti amin. Sana bale. Tanatalgad ti kasasahad ko. Ket jak kaya ta makita kayo nga ginginura. Ipagpagapok iti anak ko. Sige. Awan ay yaman na ti amin. Gampagyaman aklata. Gaputa tinaripatom. Uray iti apagbiit laang apanawan. Kat ikarik, sulitak ti amin ang nagkurangak ka ni Brent. Nga uray, nasaliwanwan itan ti panagbiag na. Agyaman hak, tanagpin nakawan mo't lang dananang mo, kananam nga Emmy. Wen nga rod, nanay. Ay, anyan ti kastoy. Kasla pinagayayaman na kami ni Gasat. Talaga akasta, Barok. Saan tayo nga mo titurong tibiyag tayo? Isong anasken nga aramidan tayo ti ammo tayo anasayaat. Tapno inton dumteng man ti maudi asigundo tibiyag tayo dito lubong. Awan to ti pagbabawyan tayo. Wen nga rod, nanalina. Kat? Anya nga ro ti planom ita? Agsublita pa lang ija balay ta. Inta kita ti negosyo ta. Sana bali. Tagsubliak to ijay lugar da nanang laya. Tamang tedak itigatad. Tapno adamat aramatin da. Kurang amin ti awit ko akwarta ita. Sige, Barok. Sikan ti makaam mo. Ay naanak ko, sa dino ngamin ayat ipapananta. Mapantagatang kadagiti masapsapol yun, nanang. Ken, ingkagatang iti kayat mo agatangan. Ay nasaan ngamin na masapul, anak ko. Nanang, awan dakis na. Iso adi ka kagad. Ala, wanan anak ko. Ti malabsan mi nga gidurturon iti kariton. Kasla ti ama ni Bren. Leia, si kakadidahita. Ken, Pangaasim, Leia. Kasaritan ako, ma. Italay nga kita ta. Iso ajak kayat apalabsen da ito agundaway. anya ti iba kam, Ken. Kumusta kan? Kan asino ti kadwa mabaro? Iso ka di ti anak ta? Wan, iso ni Bren. Ti anak ko at tinalikodam idisikog ko pa ilaang. Anya. No kasta. Da kayo nga ron ti amak. Ay, wain barok. Sak nga raod. Ket maragsakan ako na ita nakita ka. Ket kayat kung alain da ito agundaway nga kid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputa ama nga no saan tayon ton nga kikita pa'y. Pakawanin da kuma, Leia. Ken Brent, anak ko. Apay ka di anak ko. Nanang, pangasyo ko ma. Tamawa tandak. Ha? Agsublita iti ayan ni tatang. Kayat ko akasarita. Anya? Nalabit adidak maawatan. Ngamuray kas kasano. Amaklat ta. Iso apang asyo ko ma. Agsublita iti ayan na. Sige anak. Sika ti makaambo.
Client? Nagsubli kayaw? Tatang, jak laing pagarup adito iti pakakita kada kayo. Kumusta kayon? Ay, kastoy anak. Agan ano sak, amakikumkumboy. Gapo tayo sulang tit amok apagtrabahuan. Tatang, Anak ko, jak may ladawan tiriknak. Gapo iti pan nakakita ken ka. Ken ti panangawag mo kanya kiti tatang. Agyaman ako nay. Gapo tauray sa anak apulo sa nagbalin nga maken ka. Amo naklata bigbigan. Ket pakawanan nakuma. urayan niya pa'y tinapaspasamak. Ama kayo lang tatatang. Noawan kayo. Saan ako maana itao dito'y lubong? Anak ko. Tatang, narigat ti trabaho yun dito eh. Kaya't ko asumurot kayo kanyak. Ket tumulong kayo latan iti pwestok. Ay, saan na anak? Nairwamak dito yan. Kanjak mapanawan ti kalapaw ko. Alang tatang, saan kayo apilitan no diyo kayat? Agsubliak to nga ron dito eh. Tapasyarin kayo iti kalapaw ya. Ket no kayat yo, mangala tayo langan kadag iti dingwan, taison ti taripatuan nyo. Tainton mapanakil yo, ti mapaglakwan nyo, isonton ti usaran nyo para kadag iti masapsapol yo. Ay na, agyaman ako na anak ko. Mabainak, gapo tayo talangan nagkita ta. Agam nakasaysaya at kalata. Gapo ta ama kayo tatang. Ket namnamain nyo ti panagsublik. Maragsakan ak unay. Gaputa ka maudyanan na. Nagsasarak tayo matlaeng. Wen nga rod kabsat. Kasladyak namnamaen ang mapasamak kada kami ti kastoy. Kasla dagiti mabasbasa laeng nga istorya. Ngam napasamak mutan iti biyag mi. Tinapateg, nagsasarak tayo, ket nagpipinakawan tayo. Day tatikas kanan, iso anaragsak tayo. Wen anak ko. Kastoy la siguro tinagbalin agasat tayo. Tapno agbalin tayo anatipkar. Kat madanon tayo ti destinasyon tayo. Kat ti makuna a destinasyon tayo. Kat iti sitong titong kalmaysa. Husto ka, kabsat. Ala, lipatan tayon tinapalabas. Kat ti agdama kan masakbayan ti sangwan tayo. Nanang, agrubat kamin kininanalina, tagawid kamin. Sana bale, agpasyarak to manen. Umay kon to pasyaran to balay ko ngayon patawid yo nanang. Alawan anak ko. Urayon mi day ta Ngam ko nakuma, adito'y kan nga umihan. Pasensya kayo nanang. Jak mapanawan ni nanalina. Ken may sa, asidag unay tiriknaken ko na. Kapot ay ison tinagbalin apan nakainak. Napya kada kayo kini Nana Amy. Tadakad kadwayo. Idinto ta ni Nana Lina, agmay sa. Iso asyak lang tinamnamaan na. Ngam di kay madanagan. Gapot agpapada kayo, anapatag kanyak. Alawan anak ko, maawatan ka. Kat agyaman manahan. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo ita alawas na pauluan. Panubo, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanda ito na stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.